אב השנה. ס'איז א שטארקע רעספאנסיביליטי. שכוח שכוח. כ'האף צו קענען זוכה זיין צו קענען ווייטער טראגן דעם טיטל, עקסידן, און עס ווייטער טראגן מיט מיט אנער. איין זאך איז זיכער, אויב וואלט איך געקענט עווער טראכטן פון האבן אזא האבן אזא טיטל איז עס דא אין די סקול בנות דרך ישראל מיט די העלפ פון די חשוב'ע רב, די די פרינציפעלס יעדער איינער, די טיטשערס מיט אזא געטריישאפט מיט אזא פאזיטיוויטי וואס זיי לערנען ארויס, זיי ווייזן וואס ס'מיינט זיין א טאטע צו אזעלכע ביוטיפול קינדער. ס'איז א זאך וואס אסאך מאל קען עס ווערן אזוי, מ'קען עס נעמען פאר גרענטעד ווי מ'זאגט. כ'האב באקומען א פאון קאל אביסל נאכדעם וואס כ'האב אריינגעשיקט די קינדער, האט מיין ווייב באקומען א פאון קאל פון איינע פון די טיטשערס קאלט אן, יא איך וויל דיר זאגן דיין טאכטער ברוך השם זי איז זייער גוט און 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 זי פירט זיך אויף אזוי פיין און זי לערנט אזוי גוט. מיין ווייב אקעי נו באט. זאגט זי נישטא, נישטא קיין באט, כ'האב געקאלט זאגן א נחת אז דיין טאכטער איז גוט, דיין טאכטער איז פיין. איך שיק נישט מיינע קינדער אין מוסדות פון היינט, איך מיין אבער ס'איז די ערשטע מאל וואס כ'האב באקומען אזא אזא פאון קאל. כ'בין געקומען פון די, ס'איז געווען די אסיפת חינוך וואס מ'האט געהאט צוזאמגערופן, איך בין ארויס מיין איך די ערשטע מאל וואס איך גיי ארויס פון אן אסיפת חינוך אינספייערט, איך וויל טון וואס איך האב צו טון, איך וויל זיין בעסער, איך וויל זיין א בעסערע טאטע, איך וויל זיין פאר מיר וויל איך זיין בעסער, די רב האט גערעדט. דער רב האט גערעדט דארט ממש ווי א טאטע רעדט צו זיינע קינדער, רואיג, נישט געשריגן, נישט געדאס, נישט געזאגט קיין חסרונות, נישט געזאגט וואס מ'איז נישט גוט, ער האט פלעין מאטיוועיטעד און געזאגט וואס מ'דארף טון צו קענען צו קענען זיין בעסער, און ס'האט מיך אזוי אינספייערט, עס האט מיך אזוי איבערגענומען, כ'מיין כ'האב נאכנישט כ'האב נאכנישט קיינמאל ארויסגעוואקט פון אזא אסיפת חינוך אזוי אינספייערט. כ'וועל נישט אויפהאלטן צו לאנג דא, כ'האב איין פעידזש אינגאנצן. געווענליך ווען איך שטעל מיך אויף רעדן אין פאבליק איז עס ביי א שמחה אדער ביי א אווענט ווי מען רופט מיך צו פערפארמען מיט די קינדער, סאו ס'קומט נישט אויס איך זאל קענען רעדן פון דעם. אבער דא, דא איז מען דאך צוזאמגעקומען צו סעלעברעיטן עכטע אידיש נחת, שיקט מען אונזערע קינדער אין א סקול, פיל איך אז איך קען דא אביסל זאגן אפאר ווערטער פון אידיש נחת. ווען כ'האב די ערשטע מאל געטראכט פון די איידיע פון נעמען היימישע ערליכע חסידישע קינדער און אויפשטעלן זינגען איז עס געווען אזא, כ'בין אביסל דערשראקן, אביסל דערשראקן, עס איז למעשה איז עס א נייע ווילדע איידיע וואס מען ווייסט נישט, וואס מען האט נאך קיינמאל נישט געטרייט, און מען האט געדארפט אסאך סייעתא דשמיא אז ס'זאל אז ס'זאל קענען מצליח זיין. און ברוך השם, איך קען זאגן יעצט ווי מ'שטייט דא אפאר יאר שפעטער, אז אידיש נחת איז ברוך השם א סוקסעס, אונז האבן געמאכט אסאך גרויסע איווענטס, קלענערע איווענטס, און ברוך השם ס'וועט נאך זיין מעני מאר טו קאם, און איך מיין אז ס'איז דא אין כמעט יעדע הויז ווייסט מען פון דעם, און ס'ברענגט אידיש נחת, ס'איז אזוי איינגעגעסן אז ס'איז אפילו, ס'איז שוין דא אנדערע וואס האבן אויכעט, זיי האבן אויך נישט מורא זיך ארויסצושטעלן און אויך האבן זיי געעפנט אזעלכע זאכן, היימישע ערליכע קינדער וואס שטעלן זיך ארויס זינגען קינדער קווייער, און מיט די פולסטע ערליכקייט און די פולסטע ווארעמקייט און חסידישקייט, און פאר מיר מיינט דאס די וועלט, פאר מיר איז דאס די גרעסטע אידיש נחת וואס קען זיין. איז האב איך געוואלט זאגן קודם שכוח פאר די חשוב'ע קינדערלעך וואס שטייען דארטן, שכוח פארן שכוח פארן מיך געבן די אפערטוניטי צו קענען ארויסברענגען ענקער טעלענט, און די קינדער זיי לייגן אריין שווערע ארבעט אין אזא, יעדע אזא מעמד לייגט מען אריין שווערע ארבעט אין די פרעקטיס און אין די דורכגיין, און א גאנצן טאג זיצן זיי און לערנען אויכעט, זיי זיצן א גאנצן טאג אין חדר, מען קומט אהיים דארף מען דורכגיין, זיי לייגן אריין אסאך כוחות, סאו שכוח קינדער. שכוח פאר די עלטערן וואס א שטארקע חלק, א גרויסע חלק זענען דא, פארן מיך געבן די אפערטוניטי צו לאזן אויסבויען, אויפבויען ענקער קינדער'ס טעלענט, איך ווייס אז ס'איז א גרויסע אחריות און עטס געטס, עטס טראסט מיך מיט ענקערע קינדער, איי אפרישיעט איט, און איך פיל עס פאר א זכיה צו קענען דאס טון. כ'וויל אויך זאגן שכוח פאר מיין פעמילי וואס איז געקומען היינט, בראש פון מיין שווער וואס שטייט אלעמאל צו די האנט און ער העלפט ארויס, מיין שווער און שוויגער וואס זיי שטייען אייביג, זיי העלפן ארויס און ווי זיי קענען העלפן זיי ארויס. כ'וויל זאגן א שכוח פאר אפאר פון מיינע גוטע פריינט וואס זענען געווען פון מיר פון אנפאנג ביז יעצט און מעני מאר טו גאו, דוד קויפמאן, איך ווייס נישט צו ער איז דא, חיים לויב, זענען געווען מיט מיר די גאנצע די גאנצע צייט, א גרויסע שכוח. פאר איך ענדיג דא, מ'זאגט ר' פסח קראונער האט געזאגט אמאל, ער זאגט, מיין ווייב ווייסט אלעס. זי ווייסט אלעס וואס מען דארף טון, זי ווייסט אלעס וויאזוי מען דארף עס טון, זי ווייסט ווי אלעס איז. איך, זאגט ער, איך ווייס ווי מיין ווייב איז. איז האב איך געוואלט זאגן דא אחרון אחרון חביב, כ'בין דא סאראונדעד מיט שלוחי דרחמנא, די סקול, מיינע חברים, מיין פעמילי, האב איך געוואלט זאגן שכוח פאר די איין מענטש וואס איז געשטאנען ביי מיין זייט א גאנצע די אלע יארן, און פאר וועם איך געב קרעדיט פאר אלעס וואס איך האב יעצט. זי האט מיך געפושט, זי האט מיך אינספייערט, זי האט געגלייבט אין מיר, און אין איר זכות איז בין איך ווער איך בין, און איך האב די אלע זאכן. אזוי האט רבי עקיבא געזאגט, שלי ושלכם שלה היא. סאו וויל איך דיר זאגן, אלעס וואס איך האב, אלעס וואס איך בין, באלאנגט פאר דיר. אייבערשטער זאל העלפן, אייבערשטער זאל העלפן אונז קענען שעפן אסאך אידיש נחת צוזאמען נאך לאנגע יארן פון אונזערע קינדער און פון אידיש נחת, געזונטערהייט, שכוח.